Sing ja ngurunguang ipian. Ipuan, ipi manus bakat pasang sabun pesu. Lumes dong. To mara kéto cai, cang masang yang siap. Tai. Men ci, kén rumusang ci né, Ngir. To rumusan cangé. Kén tolih malu. Né, Bro. Adi sing miko siapé, Ngir? Wah, né sing ngerti, ci, kadang ékoré sangkur dah. Benar, siap sing miko sangkur dah. Aduh. Saya bingung. Ékoré tuh. Itu pulpén. Né bang api. Main kira gua mau kemaru. Wih. Wih. Pang inspirasi ngrumus. Sambilang lagi anget-anget. Pang inspirasi. Angkat, angkat, Ngir, angkat, Ngir. Wih, enak. Macan nih cang lagi. Aku lo anget ramuan cang nih. Cang ngambil ngerumus nih. Oh, pakai inspirasi ngerumus. Angkat. Angkat, pang inspirasi, anget, anget. Kamu cang ambil ini. Cang ini kau. Apa unsurné jani nah? Cici apa bakan nih? Wih. Cang nggak jajo, cang. Pang otak luung. Jani jak angka, ayo jani kuat, pokoknya jak 52 nih. Apa nih kuat? 52. Tadi bisa. Yang sing pukul 2 5 kan kayak apa anggon? Ah, cuma manual. Cang melian. Tinggalin, cang. Cang nih. Ici, cang. Ini pokoknya tinggalin yang kan, cang. Oh, 7. 7 nih, nih cang kelidin. Mau cang kelidin 7 nih? Oh, amen 7 ngengken sing idang. Aduh. Ini cang sing pengen ngungkep orang aja. Cang bukan lima tangkul. Ijo. Di baliané pang cang tembus empat angka. Aduh, cinu zaman jani. Ngir, Ngir. Cang urin ci. Cukup cing lah pemikiran kuno. Ijo cinu masuk kok. Di baliané. Baliané. Baliané tuh lemo, Ngir. Yén baliané nawang angka empat angka, men baliané sugih. Lemo lah. Mana apa? Ih, mula banyol, ci. Pokoknya ngerumus, gén. Ini angka 8 bolak-balik, kan tilah 8. Bah, cuma udah jangan soleh-soleh orang, ci. Terus cang, ibi. Pas bakat bolak-balik, kan. Bukan nyakan bubuh tadi. Woi, bapa ajak wong ngidang terus urusan jaen. Siap, gua bano. Urusan seribu mimpi lah. Kenapa kayak ini nawang ngukup, Nyai, jek milu. Ngerti, Nyai. Ini ngukup, Nyai, ngidang, Nyai, menawi pardis, Nyai. Harapan sugih bapa ada. Ada lah harapan sugih. Yén lacur, ba pasti. Duweg panak. Hebat panak dia di bener. Bapa ajak uwa nang linggis pidan dogén melajah bahasa Inggris. Bo ngidang ke kapal pesiar. Wih, bungut nyai ini. Mun nyai engkén pun ngabok kamu sudah itu. Engkén lu ngalak lu bener. Iki bin belajahin tentang kita mah buang terang. Jo. Mun nyai ngabo kamu sudah itu apa bisa nyai ini? Cang dua bahasa Inggris lo. Berdua nih. Pula. Bapa ngetes. Kok panak sini sajo ya, sajo doang tuh. Tes, bapa jani ngetes nyai, sajo ini doang. Yén cewek, gal. Wah, yén cewek betua, gal, gal, gal. Yén cewek sakit, gelap. Sekali luntur tuh, Non. Laki-laki. Man. Laki-laki sakit. Mencret.